Switchblade, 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 switchblade. May kumukol na mau muyale kusutor ka. Pak. Korean yawan guys. Guys mo. Hello guys, good morning everyone. Kajot no sekang puila no. Happy Goria Puja. Hangkai tini to Goria Puja guys. Hangkai joto no norok hamko ne enjoy khlai jona ne kha khayo hangkai tini Korean dino. Kaisa blog jes ko na khanya nang heda hangkai tini blog no nanya bagai jeng buskang go ago lanyai hangkai phadi friends ong no blog no pulan sing paithang jor nanya tapok di hangkai friends no channel no subscribe khayo hangkai please channel no subscribe khanya tapok di norok support khade nini bahai no hangkai phadi jeng blog no nanya bagai ba ko lai sinai buskang. Guys, finally balongo hadrobo no muya kaisa no mole no kha tini bai bono semia hangkai mono phaina gana. Ko guys iko mau muyale kusutor ka simi paithang jora kaham ke skip khai nai de ho guys mikhumo iko mikhumo kholnai. Oh my god yang otong muya bai sa drop mikhumo mangkha heda. Abata mikhumo rok please sai khnari hingkai guys finally muya to phai pebe kha motamuti phaisa sadro mangkha hingkai tak abon logi kisa mikunjok kholitlang hana hen tongo i kor mikunjok bagan tongo hingkai orno kisa kholitlang hasinai phaisa hingkai naitune norok bolong no so yawi mista khadi so guys muya iko phaisa gadno naika taklai muya kotor ang tinin puila ma phai hi motamuti kotor mang no mang khatini. So guys finally bolong ni piroka hangkai tini bolongo tamang khasai jaman bolongo muya phai pura gana wo birat kirma si jangkha tam hangkai ani gana ni birat kothma sibu khathanga bujkada hangkai abo takisan bagai ang yakung kafir dising kamu ang bunugya da pura yakung gana ni takisan bagai tini Korean din belai marung thakamu marung suka. Halo sengdi bok wow boleh cindo ko awan khanya kre ano ke phan borok kre ang saijung se pura hingkai obato nana ri phema ji jari no hingkai ang saijung ha bono ang bolong ni phema le ka ko saijung ta ko bang